اليوم إن شاء الله غنبداو الكوريج ليكزامان ريجيونال غاتخاباج طونجي 2012 واللي كيعالج الرواية تاع أونتيغون. دونك حنا إن شاء الله غنحاولو نقراو النص وغنحاولو نشرحو كلمة بكلمة. Donc, le garde qui a pris son carnet et suit sa main. C'est pour votre bon ami. Donc, le garde هنا هز الكتيب ديالو وبدا كيكتب وتقولها واش هادشي من أجل الصديق ديالك العزيز. Donc, Antigone جاوباتو Mon chéri, j'ai voulu mourir et tu ne vas peut-être plus m'aimer. Donc, هنا Antigone كتقصد إيمون. Donc, هي Antigone دابا كتملي على لو كارد كيكتب. Donc, le garde répète lentement de sa grosse voix en écrivant Mon chéri, j'ai voulu mourir et tu ne vas peut-être plus m'aimer. Antigone, écriant, avait raison, c'est terrible. Maintenant, à côté de cet homme, je ne sais plus pourquoi je meurs. J'ai peur. Donc, هنا Antigone كتنطق كريون. دونك قالت بلي ملي كتكون بجنب كريون كتفشل كتكون خايفة. دونك هي وياها ماشي في لو ميم فوا. Le garde qui peine sur sa dictée. Crayon avait raison, c'est terrible. Donc le garde كيعاود يكتب بلا ما يفهم. دونك كيعاود لي فراز اللي كتملي عليه اونتيغون بلا ما يفهم، بحال شي دري ديال الابتدائي اللي كيكتب شي ديكتي، بحال كيملي عليه شي واحد ديكتي. دونك اونتيغون Oh aimant, notre petit garçon, je le comprends seulement maintenant combien c'est simple de vivre. Donc أنا قالت الإيمون دابا يلاه عرفت بلي شحال ساهل أنك تعيش. Donc أنا كنعبر على واحد التناقض. Le garde s'arrête. Dites, vous allez trop vite. Comment voulez-vous que j'écrive? Il faut le temps de tout de même. Donc أنا le garde قال لونتيغون باش تهضر بشوية باش يحاول يكتب حيتاش ما متبعش معاه مزيان. Antigone, oui, tu فين وصلنا باقي. دونك لو غارد سو دونك لو غارد يعاود يقرا داكشي اللي كتب سي تيريبل مانطونو ا كوتي دو سي طون. Antigone, je ne sais plus pourquoi je meurs. دونك هنا Antigone كتكمل ليه داكشي اللي كانت قالت، كتعاود تقول ليه لو بارول اللي كانت قالت ليه في الاول. دونك لو غارد écrit ce sont sa mine. Je ne sais plus pourquoi je meurs, on ne sait jamais pourquoi on meurt. Antigone continue. J'ai peur, il s'arrête, il se dresse soudain. L'oreille, tout cela va mieux que jamais personne ne sache. C'est comme il devrait me voir nu et me toucher quand je serai morte. Mais seulement pardon. Le garde, alors j'aurai la fin et je mets pardon à la place. Donc, le garde qui سولها واش على حسب لو ديكتي. دونك واش اش غيدير في الاخر، واش غادي يحط في بلاصه غاي. دونك اونتيغون وي باردون. اونتيغون دابا هي كتهضر كتملي او ميم طو كتصحح الاخطاء تاع لو غارد. وي باردون مون شيري sans la petite Antigone vous auriez tout été bien tranquille. Je t'aime. دونك هنا عبرت على قالت بلي بلا اونتيغون ممكن انك تعيش ترونكيل. دونك لو غارد كمل عاود لنا ميم بارول سون لا بتي اونتيغون vous auriez tout été bien tranquille. Je t'aime, c'est tout. C'est tout. دونك لو غارد قال لها واش سي تو صافي كملتي. قالت لي اونتيغون وي سي تو. دونك انا راه خدم الكاتب انوي واحد البروسيدي اللي هو كوميك باش يحاول يدير هاد الديالوغ اونتر لو غارد اي لونتيغون. دونك غنحاولوا ننطلقوا الاسئله. Lisez attentivement le texte et répondez aux questions suivantes. A. La question numéro 1. Quel est l'auteur du texte? Donc l'auteur du roman Antigone, c'est Jean Anouilh. B. À quelle année est-il né? 1910. À quel genre appartient la pièce d'Antigone? Donc c'est une tragédie moderne. Ou bien c'est une pièce de théâtre. الأحسن نديرو une tragédie moderne. دي c'était une autre œuvre de même auteur. دونك عطا الله لي زوفر دار انوي دار شحال من اوفراج.
بينهم لا سوفاج لا ماندارين لوريديس. دونك يكفي انكم ديروا وحده. دونك خصكم تتابعوا السؤال قالك il innove ماشي بالضبط ديروا ثلاثه ولا. دونك السؤال الثاني pour citer ce texte répondez aux questions suivantes. دونك هنا لو باساج سيتياسيون نورمالمون في الاسئله كيعطيوكم سيتي لو باساج. دونك سيتي لو باساج شنو هو سيتي لو باساج؟ هو تحدد لو ريزومي ديال نهاية الحدث ما قبل الحدث والحدث الحدث اللي كيعالجو النص. دونك Antigone va être murée. Donc le السؤال pour situer le passage. Antigone va être murée vivante pour quelle raison? دونك Antigone غتموت وهي حية. علاش؟ بطبيعة الحال حيتاش ما احترمتش القانون تاع كريون واللي كيحرم انها ما تدفنش خوها بولينيس، ولكن أنتيغون قاص راسها. دونك الى ما احترمتش لا لوا دو كريون غادي تموت وهي حية. بالنسبة للسؤال بي أنتيغون فيان دوفخير ان اوبجي او غارد بور كي لوي روندر سيرفيس. دونك أنتيغون استغلات لو غارد ومن بعد عطيه واحد الخاتم اون باغ باش تجيبو الصالح ديالها. دونك السؤال الثالث كيف فون لي دو بيرسوناج اون بريزونس. دونك بالنسبه لي دو بيرسوناج كيديروا. دونك أنتيغون كتبان على لو غارد كيكتب. دونك بالنسبه للسؤال écrivent une lettre. Antigone dicte une lettre au garde. B. À quel personnage renvoie l'expression mon chéri? Donc, في أول réplique de Antigone, il y a mon chéri, j'ai voulu mourir et tu ne vas pas peut-être plus m'aimer. Donc, أنا كتهضر على إيمون الخطيب ديالها. السؤال الرابع Antigone se considère comme un obstacle au bonheur des autres. دونك هنا السؤال كيتعنى على كريون. دونك واش أنتيغون كتشكل شي مشكلة السعادة الآخرين. دونك justifie cette affirmation par énoncé du texte. دونك سو لا بتيت أنتيغون vous auriez tout bien tranquille. زعما بلا أنتيغون ممكن انك تعيش ترونكيل. دونك هادي كاينة في النص. بالنسبة للسؤال الخامس je le comprends seulement maintenant combien c'est simple de vivre. ديس لا قالت على الإيمون. quel est le sentiment que pourrait dégager de cette réplique d'Antigone. هذا واحد السنتيمون تاع الحزن الندم. donc c'est un sentiment de regret. بالنسبة للسؤال السادس de quelle proposition subordonnée s'agit-il la phrase suivante. il vaut mieux que jamais personne ne sache. donc هذه c'est une subordonnée complétive. بالنسبة للسؤال السابع comment appelle les éléments écrits en italique dans le texte. donc في le texte الراوي ولا بالنسبة للدخول تاع الشخصيات و لي ريبليك. دونك هادوك هما لي ديداسكالي. دونك لي ديداسكالي دونك سو سون دي ديداسكالي. دونك لي زيليمون اون ايطاليك كيتكتبوا ايطاليك كيتكتبوا بواحد بوليس اخر شي واحد الخط اخر يا عريض باش يفرقوا ما بين لو ديالوج و بين لي ديداسكالي. دونك لي ديداسكالي assure elle à donner les indicateurs sur les entrées ou sorties du personnage, le temps d'une réplique, les gestes. Donc هذا هو الضوء تاع لي ديداسكالي. السؤال الثامن souvent la garde répète ce que dit Antigone, ceci donc à ces reprises et une tonalité plus tôt. Donc le garde la répétition تاع le garde اللي كاين كيسول أنتيغون واش بركة واش خصني ندير في الاخر واش. دونك اش من طوط يعني السؤال هو اش من طوناليتي. واش طوناليتي تراجيك كوميك باتيتيك. دونك بينا سي طوناليتي كوميك دونك كوميديا اللي على قنابي تراجيك. بالنسبة للسؤال التاسع Antigone dit écrions avait raison c'est terrible. comment justifier cette réaction des personnages. دونك هنا Antigone معصب على كريون قالت كريون على حق ده مخيف. donc Antigone vient de se rendre compte qu'il avait tort. donc
بينات بلي أن دونك الصباط مع الصباط. السؤال 10 Antigone s'est toujours montrée forte et déterminée. Comment la trouver dans cet extrait? Dites pourquoi. Donc بالنسبة للجواب, donc la gravité de la citation Antigone ne croit plus à la justice de la cause qu'elle défendait. Je suis plus pourquoi je mors. دونك Antigone مبقاتش باقي كتنظر للعدالة, كبقات الهدف ديالها الوحيد هو بالنسبة ليها هي الإنسانية. دونك بالنسبة ليها هي تدفن خوها بولينيس كي بحال خوها الآخر. دونك بالنسبة لو sujet de production écrite, il y a des personnes qui ne veulent pas confier leurs secrets aux autres. Qu'en pensez-vous de cette attitude? دونك بالنسبة للشرح تاع لو sujet, كاين شي أشخاص مكيبغيوش يعاودوا الأسرار ديالهم للآخرين. Donc, qu'en pensez-vous de cette attitude? Développez votre réflexion en vous appuyant sur les arguments pertinents et sur les exemples précis. Donc, à la cadre la texte argumentatif. Donc, باش ندير واحد المثال تاع الكوريكسيون. أول حاجة باش ديروا البرودكسيون كريت, كنحترموا لا لينيا هي واحد المسافة اللي كتبداو كتخليو لواحد المسافة ديما من المقدمة العرض ولي زارغيمون, ديما كتكون واحد المسافة خصكم تخليوها. واول حاجه كنبداو هي ماجيسكيل وكنكملوا بنقطه. دونك هنا واحد المثال نقرا. l'homme vient dans un groupe, il y a toujours besoin de communiquer et faire de ses impressions aux autres, de leur demander des conseils, alors confier les problèmes aux autres pour-ils passer sans danger. donc هذا هو الكيستيونير اللي كديروا مقدمه كطرحوا واحد لي كيستيون, واحد الاشكاليه, وداك الاشكاليه وداك الاشكال هو اللي كنجاوبوا عليه في العرض. دونك بالنسبه للعرض confier, donc من هنا بدينا بلي زارغيمون. confier les problèmes aux autres constitue une menace pour la vie privée et intime, car en parlant tout le temps de ceci avec le risque d'être dévoilé de tout le monde. donc هذا argument. donc ماشي بالضروره يكونوا argument بوزيتيف ولا في العرض, ماشي كتقدمش الراي ديالك الشخصي, المهم هو انك كتحط لي زارغيمون. دونك دوك هاد اللون الاحمر واللون الخضر وهاد الالوان حطيتهم كل ارغيمون درت ليه لون لي زارغيمون. دونك دو بليس révéler les secrets aux autres cause les séparations, destruction du lien familial. par exemple une femme qui plaint de son mari violent à sa voisine, s'il a propagé le problème, le mari a surpris les amis et des voisins abordant ses problèmes ménagers, c'est pourquoi il a divorcé sa femme. donc ملي كنكملوا لي زارغيمون كنبداو عاوتاني من لارغيمون جديد وكنديروا لا لينيا. دونك غنخلي واحد ليسباس. دونك وكنبداو ماجيسكيل. لارغيمون الثاني عطا الله كتبدا باش تبدا لي زارغيمون كاينين دي ميثود, يا كدير دين par d'autre part, d'un côté, d'autre côté, par ailleurs, par exemple. il y a le risque d'être pris en chantage en cas on divulguer des secrets enregistrés. l'argument l'autre ديما كنخلي واحد المسافة. cependant et en dépit de tous ces risques, on confie à quelqu'un et par les angoisses, ces problèmes est un exutoire qui permet de soulager l'individu. l'argument arabe. En outre, garder un secret dans les tréfonds de son âme est une torture. Se confier, c'est sentir qu'il y a des amis qui nous écoutent, qui soient solidaires avec nous. donc ماشي بالضرورة يكونوا لي زارغيمون كونتر, ممكن يكون زارغيمون بور بحال هاد لي زارغيمون. دونك في الخاتمة في لا كونكلوزيون ديما كنحترموا المسافة وكنحطوا ماجيسكيل. دونك كونكيز دو كونكلوزيون ديما في الخاتمة الا ما عرفتيش باش تكتب في الخاتمة حاول تكتب هاد الكلمة كونكيز دو كونكلوزيون في الخاتمة. dire nos problèmes et nos secrets a des avantages et des inconvénients, mais ces inconvénients dépassent si bien fait. donc هنا في الخاتمة كنعبروا على الرأي الشخصي ديالنا وكنحاولوا نعطيو شي كلمة نلخصوا بها لو سوجي ديالنا.